To pini puthot neli methang a-channel achatai along pen, labangso YouTube lapen Facebook, neli labangso video kevan lamthe abangke, non pini 12 tarik March achiklo lo, KAT News along labangso Wilson Tisso kaningje alamthe aphuthaksi neli alangliphan lamvoi kepiji amatsi vanglo. Lasi alangtum Disama along alangtum Kurusar Chingrum Amei dolo, media through along kaningje asap-o alangli alangtum KKCA along keja abangphu, non alangli secretary tong klembomlone mate kurusar tong klembomlone, sitame alangli ke aphrang ke secretary si akam si alangli klembom. Lasi alangli media through along lam keningje dak kadokave aphan neli hingno pupe. Alangli je demand lo je, Christian Hindu sitame, Bhokto sita, ba Bisu Hindu sita elong jutang jubat katalon adin ahem jongsi council pen pilo pulote mesenji pu labahai akehang abangke mesenlo. Lapen ako Karbi arat ning isi, Karbi te Karbi lo pu dovek nangji pu alam abangke lahai kipu ke mesenlo. Lapen alangtum peng Hemphu karkli pen chenglok, alangtum bongchin bongkrok, horpo horbong, lahai aphuthak kachingki kachethan pen chenglok, lahai amei kebi ke lam mepik alam lo. Ahok lo, lahai ta mepik alam lo. Nanglitum si amen kachethan, jutang alam kachethan, bongchin bongkrok alam kachethan, lapen aparta si amen, kuru amen, kulak amen, lahai kachethan lake kepangtaiji ke lake mepik akam lo lake. Lake nang sorsar don thai ave. Pini lake KKCA along kedo akurusar atum an aphan, lapen neli ahin pen Karbi Recho aphan, lapen aparta jutang jubat, kuru kulak atum, lunsepo, kuru kulak atum aphan sitame nanglitum achethe pading nang, neli lahai akip aphan ke neli thangta pulamde. Lapen jasemet abangke nanglitum le nanglining nang-oidun lak sitame, la KKCA kedo atum an, lapen kachingrum kurusar kachingrum atum an sitame nanglitum aphan neli thang ke juno ta nangpupe. Seta nanglitum along alangli pen ajok nanglitum KKCA along kachingrum kepangtang ponji aphan ta isi abangke jakong chephalangno pon ason pusi neli alangli la Wilson Tisso aphan neli pudetji. Nangli jongsi hem angtar rit angtar, si amen, arnam amen, jutang jubat, bongchin bongkrok, peng Hemphu, lapen asontin, Hemphu Mukrang, Rasinja, lahai jongsi nangli jongsi arnam aphan kachinghon ajutang si keklem ponji, arnam aphan kacheraikom, arnam amen pensi nangli kapatheji, bihek pen saru aphan ta nangli jutang amo pen chenglok, si amen pen chenglok, Hemphu Mukrang, Rasinja amen si kethanji pulote, nangli kopi apotsi nangli political alam ningje rong lonte? Kopi apotsi nangli political agent pen nangli klem rong lonte? Lapu henlo ma nangli arnam amen chepathe thekpo ma, jutang chepangtang pon thekpo ma? Nanglitum KKCA along kopusi lale nanglitum arnam amen, arnam amon, jutang jubat, karkli kapheyo, peng Hemphu, Rasinja Mukrang, lahai aphan pusi nangli kepangtang thekpo. Arnam nangchedonji ma lahai? Arnam aning nanghang dunji ma lahai? Nanglitum ahem angtar rit angtar pen chenglok aning nangsam dunji ma lahai? Political nangpathu dunji ma hem angtar rit angtar atum, peng Hemphu atum, Rasinja Mukrang arnam atum political nangpathu dunji ma? J.I. Kathar aphan langseletji ma latum, arnam atum ke? Hem angtar rit angtar atum J.I. Kathar aphan langseletji ma, nangli kelangselet asong tha? Tuliram Ronghang aphansi ning dokchot nangji pu tong hem angtar rit angtar nangkethan ma? Si amen ke-en ahut ta lapusi nangkethan ma? Nangli kopipi akali le alam ningje penglo. Nangli jongsi inut kuru kulak jongsi nangli kemanji, nangli peng Hemphu, Hemphu Rasinja akam jongsi keklemji pute kopi apotsi nangli avivi alam ningje ronglo? Lalo nanglitum KKCA sitame kangtang pon thektheji ke. Nangli lapu pulote nangli inut kurusar kali nangli. Nangli political agent lo nangli. Lapu le pute nangli kurusar Chingrum Amei along dodundet ra, nangli political along Tuliram Ronghang aphi dun areno. Ha council le dodun noi. Ha Doctor Momin along le dun noi. Ha Amarsing Tisso along le dun noi. Ha Dorsing Ronghang along le dunnoi. Political akam klem mon kopilo nang kurusar along aphrang chejok on ra nangli lahai alam thanbak be alam, eman dam phak alam nangli kaningje nangji. Nangli chairman kethekthe atum aphan than non te, la-an chairman kethek rat pulote. Nangli jongsi lahai Arnam akam, la Arnam amo pangtangji te kopi pusi political agent aphan nangli lam ningje ronglo. Lahenlo nangli chokche puke. Neli lake KCA along kedo atum an akurusar atum aphan neli chorolo. Apak ta lam ningjeje lason. Horpor Bong Arnam kepuji kosonlo, laso alam le than non. Karbi atum jutang jubat kosonlo. Bongchen bongkrok kosonsi kepangbo bedaji. Adam asar kosonsi kepe Karbi kurpho. Ajutang jubat kosonsi kepangtang ponji ba lahai le than non. Lahai le than te, video lahai le vang te, komat nangcharli le abang doji. Non kavive alam, amu vangve alamsi kethan. Lapen la-anse jongsi nangli kethek ra le pulote, J I Kathar, Tuliram Ronghang aphan ke sorsar apotsi nangli ning kejangje ra le pute, hala Monat Johan, Tuliram Ronghang aphan kangchek, kapinrem ke nangli ne amamon te hala aphan punon. Nangli avive alamsi kaningje. Nangli pulo, kedamtang tame dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Mondor Sing Ingti aphan avive nangputhap ret, avive nangbokthap ret pu. Nangli si avive alam kaningje tangdet le. Ako nangli evidence ave. Jongsi neli jongsi kechokche, abesa daru pute, thana damra evidence lang amon pu. Hala langdam ti anglo, nangli video ke hala suhusi dolo. Nangli video ave pu he. Women Department atum nangli hem vangpak, police atum nangkenep pon ave pu he. Lampar ta dopik lang, nangliphan ke nangjong-et te dopik lang. Nangli pilo kechematha la. Nangphurpo, nangli jongsi chokche pute lake kepiptang alam nangphurpo, neliphan nangphurpo he. Seta nangli lapu kali, nangli kurusar a-ot lapu kali. Kurusar atum lason kali. Nangli pulo, J I Kathar ke alang sar onglo. Karbi arat, Karbi ariso atum aphan pamanghu kangri pu. Kopi apamanghu si kethanlo. Pini ladak keche aso atum nangcherai tanglo pu kethan tong heno dak alam ma la. Pini ladak Sixth Schedule area along bang keche aso, keche kebe atum nangdongthiplo pu laso kethan apot tong henopik ma la. Karbi akhei kepavirpo ma, ove kimi atum aphan kepavirpo ma la. Nangli pulo ove kimi atum aphan kepavirji akam si klem rong pu. APHLC atum keklem, rat aphan keklemji pute klem pameno pu. Klem pameno netum ke, klem pame si netum ke inut aphan ta kethan, banghini aphan ta kethan, o aphan ta kethanlo ke. Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji pu kepu ta ahoklo lake. Kopi apotsi ingthan nangji pulo. Pini lahai amo aphan ke nangli chinine. Kasorsar ke nangli si ketheklo. Nanglitum jongsi Karbi kurusar kachingrum amei jongsi kepangtangji pute, choningri non, choningri lang non. Nangpi-o te netum nangpupi ke. Netum piso kehang alongsi jok un-e ke. Jutang jubat alongsi jok un-e ke. Konatsi mane abang piso kehang chokche pu, APHLC atum pak, komat aphansi kepudun do, komantusi J I Kathar ta kepu. Komantusi Sar Mondor Sing ta piso ke-en atum chokche, pinang do chokche pu, komantusi kepudunlo. Mane abang jutang jubat akam keklem along konatsi kepudunlo. Konatsi karkli kaphi along chokche pu, konatsi pudunlo. Nangpudun ke hadak Tuliram Ronghang hadak meeting kepha ahut Karbi kurusar chingrum amei, Karbi ning isi kachingrum amei along horpo bong bang aphan apo-odet pu alam hena pu unchot ke. Lata kheno dak aphan le kali. Ilitum Karbi atum horpo horbong lake aman kethenei lo. Neli ta chini. Horpo horbong ajakong ke. Karbi horpo bong ajakong ke, ajakong kethenei lo. Lam kehaiji aphan, lam keparemji aphan seta la ajakong dolo. Sining ame paplak dak seta laso ajakong. Hako ta laso atomo ke dolo. Lapen atomo chot kali lake, ahok lo lake. Te lason aphansi ove jui-edet, political pathu-edet. Laso apotsi nangliphan lam nangkedolo. Lam le phui ta la horpo bong pen lo, laso abong pen lo. Bongchen bokrok pen lo, lam phui ta. Lam kephui ta laso lam pen lo, lam kepen joi ta laso horpo abong pen lo. Bong pulote, bong arnam jongsi kepulo pulote lake, lam kepajui ta lalo, lam kecheng ta lalo. Nangli kavivi along pon rong apot nangliphan pini lam dokok tahai lo. Non ta nangli rally leve lam le lam dole lo ke. Lasi lapu kali nangli KCA along keja ponji abang ke. Nangli matha pametha, dhorom do pametha. Inut jongsi dhorom kejaji pute amuka kaprek aphan kelangselet pensi dhorom patheji pu ke lake. Pleng un-e lake. Arnam ani nangdokdelo lake. Inut Ravon alam arjulonglo, bo Sri Lanka along Ravon pu alam abang ke. Ravon ta Arnam pharo aphan kangduk abang lo. Arnam pharo amen ta thek-et abang lo. Arnam pharo arup ta en-et abang lo. Bonta alangli methang kekroi kachepaklang lapen aphi ke Arnam ajakong en-et pen kachepatangnak apotsi alangli kithi nanglo bonte. Pini Arnam pharo atum Ravon aphan umalok pejok abang do. Thik lason thaksi inut amonit jongsi Arnam adhorom akam keklem, Arnam ajutang akam keklemji pute kachepaborjat, kachelang ponselet thap abang ke hingno lake. Pleng un-e lake. Lake Arnam amasa ning dokde lake. Bang pu, emethang arisim kachero pu, emethang Arnam masi dak kenang sai daji. Jongsi lapu jong pute. Lasi nangli pulo. J.I. Kathar atumi dharna kedo pu alam lo. Arnisi. Lasi nanglitum KKCA atum aphan le hadak ipu kere de. Nanglitum heno KKCA atum si kechokche, KKCA atum klemthap ret. KCA, la nangtum Kurusar Chingrum Amei aphan le lake amen ke-en kalidet. Kurusar Chingrum Amei aphan le kapinrem kalidet. Latum aphan le eviction nangji pu kalidet. Latum aphan si asong pen pavedet nangji pu kalidet. J.I. Kathar atum kopisi kaningjelo. Sarthe Phangcho alongle along pini anta eviction sedet. Bihari Doniver aphan ta plung pithek thedet pu alam si kipu bonte. Kopilo na nangli nangkacherai dunji ladak. Lapen PGR VGR along along eviction ji pu aphrang, 19 pen 20 arni labangso kachingvai ta papleng pipe de Karbi arat aphan chong chobai det apotsi APHLC atum ke oppose lo. La Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan si, nanglitum KKCA atum arat atum aphan si pavir nang eviction noi pu tong epu ma la. Nangli kopilo lahai alam ladak nanglitum Kurusar Chingrum Amei along ladak alam kepon nangji. Political alam man kepon nangji ma la kam ave he nangli. Kopi nangli kepon tap re lo lahai. Lahelo ma Arnam amo lo ma. Lahelo ma chokle chophejo amo lo ma keklem ponji. Lapu lo ma keklem ponji. Lapu lo ma jutang amo keklem ponji. Jutang amo abang hoitu ahoi pen le rok tahai mede. Sitame Arnam aphan ke chokle chophejo amei chepangtangji. Se amen. Arnam amen amun jongsi kachethanji kepangtangji pulote. La anu kaprek aphan sorsar pon nanglang ma. Lapute ke Arnam aning nangdokde ma. Hem angtar angtar. Hemphu Rasinja aning nangdokde ma. Nangli avi ve alam ningje thap rari nangli. Lapu ke hingno nangli. Lasi nangli pini pen ke nangli laso aning abang chelar nangji nangli. Nangli jongsi la KKCA along chepangtangji pulote. Nangli jongsi Kurusar Arnam amo jongsi klemji pute nangli lapu ke chokche nangli. Kopilo J.I. Kathar nangkachophu do nanglitum KKCA lo. Mo J.I. Kathar MP haidet sitame. Alangli nanglitum aphan ke nanglitum asong aphan pavedetji pu ke kalilo. Nanglitum ko-an ma chepathe ta nangkroidunpo. Nangpangrum bitha ta nangpangrum bipo. Nangli pulo Christian, Hindu, Muslim, lapen Bhokto, Bisu Hindu ta ning isi do nang pu. De ji, Sar J.I. Kathar ke Christian apotsi nangli la mo J.I. Kathar jongsi haidet te netum honghari, KKCA atum ke netum ke ninong avedetpo netum aphan nanglangdet pu tong nangli kematha ma. Pini Sar J.I. Kathar ke kethan lapu aphan lo. Christian ahe arong pulote pastor deacon atum Bible papura Arnam nangpardom dun nang. Bonta inut honghari arong pulote bongchin bongkro Arnam nangpapu dun nang pusi netum aphan nangkethan. Mo la alangli haidet sitame, MP haidet sitame, bongchin bongkro Arnam kepu ke virvelo. Karbi jutang jubat ke virvelo. Hemphu Lokhimon adhorom ta virvelo. Lahai kepavirji, lahai keraikom aphan lo. Lahai lo pulote non nangpavirji abang ke Tuliram Ronghang, council chari atum si pavir thupo he non ke. Non la CAA pu ta non nangchengtanglo. Lapen hala Uniform Civil Code ta nangchengtanglo, non nangpapass tanglo. Lahai ke lahai si kavedetpo. Lahai ilitum Karbi ajutang jubat pen chenglok honghari aron anta ilitum virdetpo. Kepavirji si ban keklemlo. Laphan nangtum than apuap-i. Pini KKCA arat atum pen chenglok chot kalilo. La Tuliram Ronghang alangli methang pen amatsi Uniform Civil Code ta alam athang achedan un-e mati. Inut Bihari amonit Tuliram Ronghang aphan kapinrem ke nangli kopi pusi puthekda pini hala ke nanglitum aphan Tuliram Ronghang aphan le kapinrem ta kali. PGR VGR longle along kopi pusi eviction sedam ma nanglitum ke KCA aphan le nangkapinrem ta kali. Si nangli avive amu si ladak kopi pusi ningje pon. Dhorom alam ningjevet non. Guru kolak alam ningjevet non. Nanglitum chepangrum miti mentu arni ma laso alam le nangli Karbi arat atum aphan nangpachetong nangpeji aphan le, aron barim to-an aphan ta kachingrum peji aphan le nangli press meet pen pinon. Lasi nangli Wilson Tisso, nangli lam keningje ma chokchepiklo. Lasi dharana kedo ta Karbi akhei aphanlo. Omaka KKCA atum aphan tong eviction nangji pu tong lahadak lam ni ma. Kopilo nanglitum nangning ke-oi athai doji. Ning oilaklo pusi nanglitum apu. Kopi athilo ning oidam athai doji. Nanglitum aphan tong nang apu ma. Nanglitum aphan tong nangkesunglok ma. Tuliram Ronghang la lam pachobaidet pu apot kipu apotlo bo. Ante nangli lapulote nangli political agent lo nangli. Guru kolak ke kachingduk thekji abang lelo, kethan thekji abang lelo. Nanglitum methang la KKCA along setame nanglitum aron chephalangnoji abang lo. Lasi la Wilson Tisso ke langnam-etlo pote nanglitum la Kurusar Chingrum Amei ta arpu kebaji mata nanglatum a-ot amat kali non ateng pulote. Ako laso dhorom aphan, laso jutang jubat aphan ke kemesen kejapon thekji abang kali la. Lasi Wilson Tisso lake nangli chokche, nangli J I Kathar aphan kepuji akam ta ave. Sar Mondor Singh aphan kepuji akam ta ave. Nangli methang ot adur aphan ta nangli methang si kachethan. Lahai arnam amo akam keklem ke, Guru kolak atum, bongchin bongkrok, jutang jubat, karkli kapheyo, peng Hemphu, Rasinja Mukrang, lahai arnam aphan kepatheji pu ke political agent abang kedam nangne lagi. Arnam ke lahai le hem angtar angtar ke nangketoi kali. Hemphu Rasinja Mukrang ta lahai nangketoi kali. Lahai le chedannoi pu, J I Kathar aphan punoi pu nangpu kali. Lapen anuttin tame nangtum KKCA along setame J I Kathar aphan sorsar pon nang pu nangliphan nangpinkhat abang ave. Nangli si lake kachephalangno pon lake. Arnam amo alam ningjevet non. Arnam akam aphan chethanver non. Chethanvet non. Jutang jubat aphan, Guru kolak kosonsi keman thekji aphan le chethan non. Nangli Hemphu Rasinja arnam alam le than non. Kosonsi nangkeplang ma ove kimi alam than non. Ante kopilo nangli Sar J I Kathar aphan nangli ning oilak, nanglitum KKCA pen ke nangli ning oilak pu. Nanglitum aphan le Sar J I Kathar ke atumi APHLC atum ke dharna kedo kali de. Nanglitum Kurusar Chingrum Amei aphansi nang alangsi le ke labangso dharna kedo kali de. Nangli kopusi nangli ke ning oi pu kepu theklo. Tuliram Ronghang la PGR, VGR alongle lapen hala Sarthe Phangcho alongle labangso eviction sedet lapen nonputa pajokjedet, pachobaidet apotsi Amarsing Tisso, Dorsing Ronghang, lapen aparta la Tuliram Ronghang, rat aphan kechak pachobaidet apotsi bang kepuchot ke mati. Ante kopilo nanglitum ladak kephodun te. Nanglitum jongsi hem angtar angtar alam jongsi kepatheji aphan chethai pute, la chethan non komatsi se amen kethekthe. Komatsi Guru aron kethekthe. Komatsi Hemphu Rasinja aphan kachechinine. Komatsi bong arnam kepu thekthe. Komatsi jutang kethekthe. Lahai alam chethan non. Lahai le media pi non. Nangli jongsi inut Kurusar lapen la KKCA along chepangtangji le pulote, nangli dhorom alam ningje rong, political alam ningje rong le pute, nangli dhorom kejaji aphan nangpiale lonte. Lasi dhorom nang jongsi ja thekthe pute, dhorom pen che-o non, nangli KKCA pen che-o bupra, nangli Tuliram aphi dun non, Amarsing Tisso aphi dun non. Hadak political along ningje non, nangli hang an ningje non. Un an chedan ne. Sitame nang inut Kurusar si nangli inut arnam amen otdon si nangli amuka monit aphan sorsar te nangliphan ning sai ma, latong arnam nangketoi ma. Lale arnam nangliphan nangketoi kali mati. Nangliphan ke jutang jubat, bongchen bongkrok, peng Hemphu amen, karli kapheyo, Guru kolak lahai kethan nangji aphansi nangliphan ke arnam nang rideng ripak nangkecholo bonte. Ante kopi pusi nang la non avive klem long la pute lake nangli methang masi asat pupo. Ravon ason pu lake. Ravon le arnam pharo aphan ingdukdet abang, ajakong endet abang aphi ke hi-i cheplangdet. Laso apotsi Ram ke kapathi-ilo bo. Arnam anta alangphan kekroi atum anta support pedetlo. Pini nangli ta jongsi lapu jongsi klemtap klempru pulote political jongsi pathu irong po, Arnam aphan akekroi kiri adhorom ke nangli lake japon thekthe nangli ke. Ako lake KKCA nanglitum amei along tame nangli ujot kachibilo lake, ujot kejorlo. Nanglitum KKCA along chepangtang thekji aphan, chorge chopheyo thekji aphan, mei meeting ibi thekji aphan, kachingrum thekji aphan, chohang non thang alam bete kopisi la J I Kathar aphan atumi dharna kedo pu nangli kehum loklo. Lasi Welson Tisso, nangliphan pini lam nangkevoi ke lalo, nangli ning chelar non. Lapen Arnam akam te klem pame, klem pame non. Lapen nangli jongsi klemkle pute nangli political along vang-oi. Ako neli choningri abang ke, la Kurusar Chingrum Amei ta, alangliphan la Welson Tisso, alangliphan ke nanglitum alangli arpu pen, nanglitum bipon bom pute, lake nangphang do bom.